Een Sklow druach jieda Dach twee Amasch voll Wota vom Riefa no sien Wieet. Een Dach hieet hee daut, daut dise beid Amasch, dee fangen aun to vetalen. Eena, dee es sea stolt, daut hee daut Wota emma kaun no sien Wieet brinjen. Un de aundra sajcht: "Ekj hab jemoakjt, ekj hab een Fäla, ekj hab een Loch, ekj hab een Ran." Un jiedet Mol, wan de Oabeida, de Sklow vom Riefa, bie tus es met daut Wota, dan es de Halft Wota hinjawäajes utjerant. Un ekj sie sea trurich. Ekj sie sea trurich, wan ekj Fäla hab, wan ekj nich kaun Wota doahan brinjen, wua ekj saul. De Jung, nu een Stootje horchen, sajcht to dän Ama, waut doa daut Wota vechwiddat: "Daut näakjste Mol, wan wie nom Riefa gonen Wota holen un wie trigjkomen, dan kjikj mol, waut doa passieet es, ooda waut doa hinjawäajes woascht seenen." De näakjste, wan see doa gonen un see trigj sent, dan frajcht de Jung: "Waut sachst?" Un de Ama sajcht: "Ekj sach toom doahan gonen eene drieeje Wajch. Oba wan wie trigjkjeemen, sach ekj eene lange Rieej schmocke Bloomen." Dan sajcht de Jung: "Weetst waut, wan ekj daut enwort, daut du een Ran haudst, daut väl von daut Wota, waut ekj von die sull vom Riefa no Hus droagen, vechwiddat hinjawäajes, dan sad ekj doa eene Striep Bloomen. Un jiedet Mol, wan wie doa lang jinjen, hast du de Bloomen jewässat. Un de schmocke Bloomen, waut du doa sitst aum Wajch, de schmocke lange Rieej Bloomen, daut es, wäajen du hast dee jewässat. Daut es, wäajen jiedet Mol, wan wie gonen, fa daut Wota, waut du vechwiddat hast, daut hab ekj de Bloomen jesat, daut du dee wässren kaust. De Bloomen bruck ekj, toom mien Wieet sien Hus schmock moaken, toom mien Wieet sien Hus auntrakjent moaken, un daut de Dinja doa schmock sent aun daut Hus. Wan et nich fa die wia, wudden de Bloomen doa nich sennen." 2. Korinta Kapitel 12, Varsch 9 sajcht Gott to Paulus un to ons vondoag: "Miene Krauft es stoakj en de schwake Menschen." Woo foaken em Läwen feel wie ons nich voll Fäla, voll Schwakheiten, wie feelen ons välmol soo, wie sent daut nich wieet, fa Gott waut to doonen. Oba hab een Dinkj kloa: Wan du dien Läwen, krakjt soo aus du best, met diene Fäla, met diene schwake Sieden, en Gott siene Henj lajchst, dan kaun hee väl doonen met dien Läwen. Wan wie uk jleewen, wie sent schwak, wie haben een Deel Fäla, wie sent fälahauft, wie sent fälahauft. Oba wan wie daut en Gott siene Henj lajen, hee moakt waut Goodet doaut. Trakj die niemols trigj, wan du jleefst, du best nuscht. Trakj die niemols trigj met diene Fäla, met diene schwake Sieden en dien Läwen, oba laj daut en Gott siene Henj. Hee kaun waut Goodet moaken doavon. Un hee kaun moaken, daut schmocke Bloomen blieejen derch de Fäla, waut du en dien Läwen hast. Daut brukt bloos, daut du dien Läwen en Gott siene Henj lajchst. Gottes Säajen.